Loomakaitse selts kogus loomakaitseseaduse muutmiseks 51 000 allkirja. Täna Riigikogu esimehele Ene Ergmaale üle antud dokumendis tehakse ettepanek luua Põllumajandusministeeriumi juurde Loomakaitseamet, ühtne lemmikloomade register ja loomade kiibistamise süsteem. Millal võiks 51 000 allkirjaga toetuskiri saada seaduseks? Ma annan kõik need materjalid üle maaelukomisjonile. Maaelukomisjon hakkab sellega tööle. Ta kutsub kindlasti kohale ka loomakaitse seltsi inimesed ja töötab sellega. Iga seadus käib ju niimoodi läbi. Kuidas aga peaksid loomakaitsjad tegutsema siis, kui nende algatusi ei seadustata? Tuleb lihtsalt jätkata seda tööd. Ma olen ise ka ühe seaduse muutnud, kui ma ei olnud veel poliitikas. Läks pikalt aega, pool aastat ma käisin siin kultuurikomisjonis ja naeratasin kõigile ja tegin selgeks, et see seadus peab muutuma. Nii et ma soovin teile jõudu ja edu. Justiitsminister Rein Lang on väitnud, et praegu on loomakaitsega Eesti Vabariigis kõik korras. Jäägu talle ta arvamus, eks ju, et see määrus võetakse vastu nagu nii varem või hiljem, et karju vajadus selle järgi on ju olemas. Kõik loomad, mis mul kodus on mul korjatud, lihtsalt visatud meie ukse taha tee peale kuhugile. Järelikult ei saa olla korras. Teate, ärme oleme nii pessimistlikud. Ma ei armasta seda teha, mis siis juhtub, kui see ei toimu. Mina olen selle konna soost, teate, kuidas on pessimist ja optimist. Ja no võt, kui on kaks võrskakoore purki, mõlemasse kukub konn sisse. Mis on pessimist? Milline on pessimist? Öelge mulle. No, pulje läheb põhja. Optimist hakkab hüppama, lööb selle koore võiks ja hüppab purgist välja. Hüppake senikaua, kui purgis on või.